Oke guys, nah pikat pelatuk sampit atau pelatuk beras guys. Nah ini kali ini saya poin burung sogon atau bisa dibilang juga burung sogok ontong. Nah ini poin sogon muda hutan guys. Terlihat sekali dari pangkal paruhnya ada warna oranye. Dan ini sepertinya jantan guys. Nah kali ini akan saya bungkus untuk dijadikan burung masteran guys. Lumayan mantap sekali, jos gandos konyos konyos.